Kumsochi kudowa pathamanda pena pamakhala abakha awiri mokondwa zedi nkumasambira pamene paja. Ndiye panali kakamba pambali pakepa komwe kankacheza ndi abakha ammadziwa. Komano chaka chotsatira kunali chilala, mvula sinagwe kumenekoko, kotero thamanda linauma nkutsala pang'ono timadzi moti even nsomba zimango zifera zokha kumenekoko. Izi ndiye ndizoopsa izi. Anateno bakha mmodzi pomuuza winayo, tikakhalabe kuno tifa ife tayenera kuchokako kuno. Ya ukambadi zoona nzanga, tiulukire kuthamanda lina lomwe lili pafupi nthawi ina yake kwayenera kukhala kuti kuli madzi kumenekoko. Kamba pa nthawiyi misozi m'maso mwake amvekere. Ife ndiye ndi ukamba wathu anzathu mukutisiya tifera pompa. Kamba analira mokweza. Ife ndi kusatha kuulukaku basi choncho. Atamva izizi abakha chisoni chinawapeza ndipo anabwera ndi plani. Ndipo plani inali yoti atenge kantengo kakatali ndipo kamba alume pakati pa mtengowo. Bakha wina alume kumapeto kwinaku, wina nkulumanso kumapetoko. Ndiye kenako anyamule mtengowo pamodzi ndi kamba. Koma kamba anauzidwa kambirimbiri mobwerezabwereza kuti chonde iwe kamba pangavute bwanji asatsekule kukamwa ndi kulankhula, atseke kukamwa kwake mpaka akafike. Chifukwa akangoyesera kulankhula kukamwako apezeka wayiwala zoti waluma mtengo ausiya ndipo agwa. Abakha anatambasula mapiko nkunyamula kamba mmwamba kwambiri. Anauluka mmwamba mwa mitengo mmalere nkumatha mtunda pamene paja, ndipo mpaka anadusa paka muzikena komwe anthu analimaso mmwamba amvikira taona ni kamba naye akuuluka. Zamaloza zanji za abale. Akamba kungomvatu izi muntima munadzaza chimwemwe ndi kumutamako, ndipo anayiwala zoti asalankhule zija. Kenako anakuwamvekere, ife ndiyeni kuulukawo. Pomwe ankazindikira kuti ausiya kuluma mtengo uja inali too late. Anakagwera pansi patali nkuphulika, moyo nkuthera pomwepo. Phunziro langa munkhani ambiri timakhala tikunyozedwa, kunenedwa, kupepusidwa, ndipo ena ambiri timakhala tikufuna kuyionetsa kuti zomwe akutindenazo zisakhale zimenezozo. Dziwani effort yoyika kuti uwaonesa anthu kuti ndinu dolo imakusiyani m'mavuto, mutachoka pa udolopo nkusanduka dolofe. Anthu ambiri lero lino mukubwereka zovala zimene kamba kuti ena ake akuoneni kuti sinu osalira pamapeto panu nkumadalira ndi zimenezozo nkumakanika kugula zanu. Ena mwangongola ndrama zambirimbiri kamba kongofuna kuzikwichiza kuti musaoneke apansi. Chodabwira anthu angongole atadzaza pa khomo panu kuzakulandani katundu ndi manyumba. Izizi kamba kuti munkangopanga zoti anthu angokutamani chabe koma musanafike pa limiti imeneyoyo. Kwina kulikonse muliko tsekani makamwa, pewani mapokoso, khutilani pomwe muli. Ngati kamba mudzagwa momvesa chisoni mukakhala bize kufuna kuonesa anthu zoti ndinu shasha. Chifukwa shasha sapezeka ku Malawi, dziko losowa forex nkumayima panzere pogulaso shuga weniweniyu. Shasha ndi mwini moyo yekha yemwe atha kukulandani kamoyoko muli chiyimireni choncho. Ndine Dini Studios. Osayiwala kupanga like, comment, timve mwatolanji komanso share ndi kupanga tag anzanu aja omwe amangotsekula pakamwa pawo paliponse aja. Uthengawu aumve komanso mbali inayi. Inu anzathu muli ku Joni ni madera ozungulira maka ku Mayfair muli bize kuchita kuyitanisa zovala zabwino zochokera ku Malawi ndi ku Tanzania kumachita ku Joni konko ku Mayfair kuli katakwe yemwe pano akumasoka zenizeni zija osati kusoka mukuganiza kwayi koma kusoka maabaya amastayilo osiyanasiyana ndi zina zomwe mungafune. Mata anga akuchita kuuma ndi kulankhulisa zambiri choncho ingowayimbirani foni yeni yakewo pa 0842940765 kapena apezeni pa house number 54 8th Avenue Mayfair, Johannesburg, ndipo akuuza nokha zambiri.